Ndio nibonigeze yakini muri uwo mwaka w'2007 icyo gihe kuva mu mwaka w'2007 twari mu ngenzi yakini ko yakini ni jambo riri muri Bibiliya risobanura ngo azokomeza rero niyo twavuze ati reka yakini avukane iyo mwana tumubyara none yaravutse sinzi ko tuba turahisha ibibazo byanyu. Okay, mwatwishyura twishyura ariko ntibaduhaye umuco none iyo ni timu yakini cyangwa ni uri hejuru ya bose no kuri shefu wabo yakini yasaba mpamvu imeze gute byose turakeneye kubimenya. Yakini ko bisanzwe yakini ni timu hariho yakini timu hariho yakini studio hariho na yakini TV abo bose byose ariko ni ikintu kimwe bihurira muri yakini ko ndifuza ko na yakini studio ari nuze ari studio abantu abasane mu kigo cy'ingoro ko no musana ko bivuze turashaka nuze ibintu bitandukanye turafotora amapasiporo murabiboneye ariko sinifuze kuko yakini urabona ivuga mu muntu yavutse ari yakini utanga indirimbo ariko uko bwaciyeho bwagiye buracabukira niko twateye twemerera ibikorwa niyo mpamvu uno munsi twihaye ingingo yo kuvuga ati reka tubwire urwaruka na rwo twabatembera uno munsi amababaza studio yanyu ya Kini Skyabenda yo base mugezeho murashushe mugezeho vrema birasanzwe n'ibisanzwe kubera ndumva bya Kini studio vrema biraduha kuko muri umugiriyo aho ujaho n'ibindi umuntu muraza yiri ndaza ni harimo mu birimba hajya basenya ya Kini studio bose n'amazi bagenderaho aho ubona uramenyekanye ahubwo ibiro bishasha bya twagutera umunsi twagendera abandi Miguel Akimana Dende Miguel Akimana Dende Miguel usaba ya Akimana turamukanyosha gusa baciro bari mu muntu niyo mpamvu wararenganye ubona hajyanditse Akimi oya sinarenganye gusa ndanavyo mu bantu nicyo gituma rero nciye mbaza iyo Kini studio Skyabenda yumvise bamurongira hari cyangwa kanda hace basi nzo kugirana okay nziza cyane nasire mu mugambi ya Kini ego turagomba kumenya imigambi yanyu turagomba kumenya icyo mushaka gushikako kuko turabona utuntu n'utundi ku ma YouTube amakomedi y'abafilme ibintu byinshi nyene turagomba kumenya rero icyo mushaka gushikako tufise imigambi myinshi nibaza ko mubona burikana YouTube yacu kuri YouTube ibintu byose biriko kuri YouTube ariko video twakoze y'urwanda ego byose twayiboha nubwo yakindi studio yakindi ubundi yakini technology kuko iravumbura ibintu byinshi yakini studio yakini technology turifuza kubona yakini basi yakini hotel yakini bato yakini vio roma muri make yakini twifuza kubona yakini ari kindi kintu gikomeye cyane rwose ifasha na cyane cyane urwaruka kuko mu migambi yacu natwe ko yakini twayitanguye kera nayibungenze imyaka myinshi kuva mu mwaka w'2007 ndio nibonigeze yakini muri uwo mwaka w'2007 icyo gihe kuva mu mwaka w'2007 twari mu ngenzi yakini ko yakini ni jambo riri muri Bibiliya risobanura ngo azokomeza rero
niyo twavuze ati reka yakini avukane iyo mwana tumujyane none yaravutse sinzi ko twaba turahisha ibibazo byanyu. Okay, mwatwishyuraga twishyura ariko ntiwaduhaye umuco. None iyo ni timu yakini cyangwa ni uri hejuru ya bose no kuri chef wabo? Yakini yasaba mampe imeze gute? Byose turakeneye kubimenya. Yakini uko bisanzwe yakini ni timu, hariho yakini timu, hariho yakini studio, hariho na yakini TV Burundi. Abo bose ibyo byose ariko ni ikintu kimwe bihurira muri yakini. Ndifuza ko na yakini studio ari nuze ari studio abasani mu cyaro singara ko no musana ko bivuze turashaka nuze ibintu bitandukanye turafotora amapasiporo murabyiboneye ariko sinifuze kuko yakini urabona ivuga mu muntu yavutse tanga indirimbo ariko uko bwaciyeho bwagiye buraca bukira niko twateye twemerera ibikorwa. Niyo mpamvu uno munsi twihaye ingingo yo kuvuga ati reka tubwire urwaruka nabwo ruve mu bukene rurondegere ngo kwiteza imbere. Kubera ko urwaruka rwinshi baratinya kugira ngo dufise imitahe mito ariko icyo nababwira cyo yakini yabaye ko 2008 Senza kuvuga ikintu gutahuye neza. Yakini yabaye gora 2008 gute ni kuko niyo mutanda dusinde Donc forse era per famiglia. Nasimo Noi yabaye yego natangiye gusikazira igicika 8 ntanguze 2008 nayo barara nsinga narafite ko yamenetse naretse kwereka igihe kimwe bitahura yakini niyo personality neza kana ayibona uyu ni babu wacu ni babu wa yakini studio uyu nino bakinzu nino bakaitaje ndiniya zo ari kampuni ikomeye cyane zo gwamo tukiyo ndibuye nzorondera ahantu ukasi nzorondera ahantu ndahubaka inzu yawe uzo kwamwe wibera uwe muri mizo yaki kuko uyu niwe mufundi dusigaranye mu watanu uyu niwe general wakazi ibi byose ubona yakini ya Rumonge yakini nga byose byabdawe nibyo nabashitse ko umunsi byose bivuga ko kuri mugabo mukasa wala kwa anabulitse ngena asubira nagombe agomba muombe kama bora mwana ile ni yakini kama yakini no ifura okay sidire ko kwa nagerageje kwishura ariko none twahatse wamuse info yabaki zo kuzamura gushyira utuntu kuri YouTube turabona amavyusi make turabarabaranja mufise info nyabaki. Okay, inomero nyamukuru ubundi twarakoze yakini studio hariho ego turasakiriye turabafasha kubafinanza urugendo bakaronka ibintu ngaha hafi ariko yakini twifuje yuko twobwira abandi bose bakava mu weekend bagakora akazi niyo mpamvu twuguruye yakini TV online kubera ko yakini TV Burundi nitwavuga ikintu kizoshika kure abajene benshi sibitu barara badasinzire bari ku marizo sose inamana hari n'umuntu ababwiye mu kiganiro cyahera hariho n'umuntu usanga afise amahera atakishaka aho n'umwe usanga atafise amahera afise ibintu yo gushaka kangora gukora rero nifuza ko yakindi cyoba ikintu gikomeye cyane rwose nateza imbere abantu cyane cyane hari umugambi wafise ngo urugendo cyawo ingene leta yo kuri abana mu barabara rero no mugambi muri yakindi zawo
tukabona abajene burya gwaruka bavuga amayobo nawe nyine amayobo nawe ukabakorera amayobo ugomba kumenyesha ibanga sindakwemerera ni siripire musanze ntiharagera yakini aracyari muto yakini ntarasaza yakini arakiri muto uriko uragenda aracyari muto ndifuza gushika kure cyane kuko ndifuza guterera igihugu nanje canyibarutse ntagiterera amafaranga ntagiterera ivyiyumviro murero ko bafata babakobwa bajyama ku mayarara bose bagabapakiza bakabadugana bagarutse bazoshanya abakobwa bagarutse bose ariko je ndafise umuti no bakorera ntibagaruke ndafise igisubizo cy'abana mwirabara cyotuma abana mwirabara tongera kugaruka mwirabara none abuziki ikumwanya none njegena nagara kwitse ibintu byose by'isi bikorwa n'amafaranga amafaranga ni yatsimbere kuko umugafana imigambi ariko zisize gufana shitse uyapfana imigambi ahubwo wowe umugambi wawe ushatse ko ukomera urakomeye ubu neglige nawe ushamo negligence byose birapfa oya turiko turakora ariko urumva ko dukora ku giti cyacu nta bagayere dufise urumva nta management dufise twebwe n'ubwacu giti cyacu niyo mpamvu rari igihe dufata video basanga bisa neza bisa nabi biratugora cyane biratuvuna kandi ntango yamigoye niyo mpamvu nifuza yuko ijya afite online igihe izotahora guhembwa nkataroza nagira amafaranga nifuza cyane gukorera abana bo mu barabara nyamazorera batanu ariko ndabapfunga imizigo y'ibyo ariko nubwo nzorera abo sinzoba chaki yanyishufise abanamwira abantu bari iriho kandi umunsi umwe nagera nabikoze ninavyara umwana nzomwita yakini amajana avuga ati imigambi yose nari so yarafise ndayiguhaye cyo namuhezagira ko muvyo umwana yegera n'umuvyeyi yakini urakoze vraiment ukuntu dukoranye uyu munsi ngira tuzosubira nyene umwanya wariwo wese gusa tuzobateguza ko turabona kumwa muri mu kazi nkaba muriko murakora ibintu vyinshi yego murabona yuko kenshi hari igihe tuba turi mu Rumonge hari igihe tuba twino byose n'ibikorwa tuteza kwitaho naho tukitaho n'amagara yacu ama ndagira n'ibyo umuntu atarafunda subscribe atonde like na share uzo bikora nawe nari jera abikoze sinzori ndabikora kandi urugira urukira abagenzi riki abagenzi hano by'abalike ama tugatembeza kini house okay murakoze sino gutembeza muzamwa atembereye oya niturashika aho twifuza cyasa aturashaka ku nama tuzakubika sawa mugira umunsi mwiza n'urugendo rwiza namwe murakoze mugira bagana ko tuzana ya keshi tuzoza